Ҫу уйӑхӗн 19-мӗшӗнче ыран шкул ачисемпе студентсем валли чӑваш чӗлхипе литература олимпиади иртет. Кӑҫал ӑна республикӑри Аттепе анне ҫулталӑкне халалланӑ. Унта 25 ҫул тултарман ҫамрӑксем хутшӑнма пултараҫҫӗ. Олимпиада икӗ пайран тӑрать. Чӑваш чӗлхи тӑван чӗлхе тата чӑваш чӗлхин илемӗ ятлӑ вӗсем. Пӗрремӗшӗнче регионсем хушшинчи тӑван чӗлхепе литература олимпиадисенче мала тухнисем ҫеҫ хутшӑнма пултараҫҫӗ. Иккӗмӗшӗнче вара республикӑра тата ют ҫӗршывра чӑваш чӗлхипе литературине вӗренекен ҫамрӑксем хутшӑнӗҫ. Ҫӗнтерӳҫӗсене дипломсемпе тата асӑнмалӑх парнесемпе чыслӗҫ. Олимпиада Чӑваш Республикин вӗрентӳ институтӗнче иртет. Унта ҫитме пултараймасан е ют ҫӗршывра вӗренекенсем интернет урлӑ Илья Ульянов ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх университечӗпе ҫыхӑнма май пур. Ҫакнашкал мероприятисем пултаруллӑ ҫамрӑксене тупса палӑртма, чӑваш халӑх историне асра тытма, тӑван чӗлхене, йӑла-йӗркесене аталантарма пулӑшаҫҫӗ.